السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم اشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو سيزيام اني دو لونسينيومون بريمير من كتاب باركور فرونسي. إذا هذا الدرس غادي يكون ديال لي زونطونيم غادي نشوفوا فيه اللي كاين في لي باج 85 و 86 ديال لونيتي 3. إذا كما تشوفوا هذا هو الدرس ديالنا ديال لي زونطونيم ولا لي كونترير، الكلمات المضادة ولا الكلمات اللي عندهم معنى متغاير. إذا les mots de sens contraire ou là les antonymes. J'observe et je découvre. Les deux phrases. Ces grands ordinateurs qui se trouvent à gauche de la caisse sont vendus à des prix abordables. نفس la phrase. Ces petits ordinateurs qui se trouvent à droite de la caisse sont vendus à des prix inabordables. السؤال الأول de quoi parle-t-on dans ces phrases؟ إذا علاش نهضروا في هاد لي phrases هادو؟ إذا نهضروا على les ordinateurs. إذا on parle des ordinateurs dans ces phrases. إذا on parle des ordinateurs dans ces phrases. السؤال الثاني est-ce que ces phrases expriment le même avis؟ واش عطاونا le même avis؟ لا تيديروا لنا non, il exprime des avis différents. إذا هاد les deux phrases تيعطيونا des avis différents. الأولانية ماشي بحال الثانية. السؤال الثالث quels sont les mots qu'on a changé pour exprimer un avis différent؟ إذا شنو هما الكلمات اللي تبدلوا بحال grand ولات petit، بحال gauche ولات droite و abordable ولات inabordable. السؤال 4 comment appelle-t-on ces mots؟ شنو تيتسماو هاد لي مو هادو؟ تيتسماو des antonymes. Ce sont des antonymes ou des mots de sens contraire. إذا ce sont des antonymes ou des mots de sens contraire. نمشيو je manipule et je réfléchis. Je classe les mots relevés et leurs contraires dans le tableau suivant. عندنا le mot اللي هو grand. إذا le contraire ديالو تما كاين هو petit. عندنا كذلك gauche اللي هو الكونترير ديالو هو droite، وعندنا لو مو اللي هو abordable اللي زدنا ليه ان ولات inabordable لو بريفيكس ان. نمشيو للسؤال الثاني قالك جو كلاس لي مو اي لور كونترير دون لو طابلو سويفون. عندنا petite courageux vidé pauvre gentil complet grande méchant incomplet riche peureux remplir. عندنا لو مو نبداو petite. اذا شنو هو لو كونترير ديالها؟ هي grande. نمشيو للكلمة الثانية هي courageux، كونترير ديالها هي peureux. نمشيو للكلمة الثالثة اللي هي vidé، كونترير ديالها اللي هي remplir. الكلمة اللي وراها اللي هي pauvre، لو كونترير ديالها اللي هو riche. إذا عندنا gentil اللي هو لو كونترير ديالها هو méchant. وآخر كلمة اللي هي complet، لو كونترير ديالها اللي هو incomplet. نمشيو لجو روتيان قالك لي زونطونيم سون دي مو دو سونس كونترير. اذا لي زونطونيم هو المضادات، اذا عندهم معنى مضاد ولا مختلف. pour exprimer le contraire d'un mot on peut soit. اذا باش نبغيو نديرو لو كونترير اما تنستعملو utiliser des mots de même nature، تنستعملو نفس شي كلمات عندهم نفس لا ناتور بحال لو نون تيكون الكونترير ديالو نون، فيرب كونترير ديالو فيرب، adjectif كونترير ديالو adjectif mais de sens opposé ولكن من معنى مغاير. exemple rentrer عندنا verbe إذا الكونترير ديالو هو sortir، verbe grand adjectif petit اللي هو adjectif gentil adjectif méchant اللي الكونترير ديالو اللي هو adjectif. ولا ممكن نزيدو ajouter un préfixe négatif. إذا تنزيدو un préfixe بحال en im day. exemple utile inutile possible impossible formé déformé. دابا نمشيو je m'entraîne, je recopie les phrases suivantes en remplaçant le mot en gras par son contraire. On a ventre, on a long, on a petite, on a bonne. إذن, ce nouveau bus est très rapide. L'ancien était beaucoup plus. إذن rapide شنو غتكون؟ غتكون عندنا long.
pour acheter cette belle montre Karim a إذا le verbe vendre ولكن نديرو الباسي كومبوزي ديالو تما إذا نصرفوه إذا a vendu son jeu vidéo إذا غادي نصرفوه قلنا نمشيو للسي l'aéroport vient d'aménager une longue piste car les autres sont trop petites إذا les pistes إذا petites نزيدوها s حيت عندنا les pistes les autres sont trop petites s ديال pluriel D nous avons une mauvaise connexion quand pourrons-nous en avoir une bonne إذا عندنا bonne contraire ديال mauvaise السؤال الثاني قالك je relis chaque mot à son contraire عندنا silencieux اللي هو bruyant début اللي هي fin ami ennemi vivant mort ou compliqué simple نمشيو للسؤال 3 قالك j'entoure les préfixes ajoutés aux mots pour former leur contraire إذا عندنا imprudent إذا نحيدو em ندورو على em تبقى prudent هو الكونترير ديالها défaire نحيدو d تولي faire هو الكونترير ديالها نحيدو d accent maladroit نحيدو mal تولي adroit إذا mal اللي هو le préfixe inconnu يولي لنا connu إذا en هو البريفيكس désagréable عندنا agréable إذا des accent s و illisible اللي هي el إذا تبقى لنا lisible إذا هادو هما الكلمات اللي بريفيكس اللي دورنا عليهم هما اللي كونا بهم لو كونترير ديال الكلمة اللي بقات نمشيو للسؤال الأول je recopie les phrases en remplaçant les verbes en gras par le contraire Salima allume son ordinateur إذا allumer le contraire ديالها هي éteint تطفي Salima éteint son ordinateur B mes parents achètent un réfrigérateur إذا mes parents vendent un réfrigérateur le verbe vendre la phrase c'est Adèle accepte de se faire vacciner accepte refuse إذا refuser Adèle refuse de se faire vacciner la phrase D le chauffeur ouvre toutes les fenêtres de la voiture ouvre نديرو ferme إذا le chauffeur ferme toutes les fenêtres de la voiture سؤال جوج je trouve l'antonyme des mots en gras en ajoutant l'un des préfixes suivants in, ir, d ou la des. إذا il existe un profond accord شنو تولي لنا désaccord entre les membres de son groupe زدناها DE accent S ma mère est satisfaite إذا شنو نزيدوها insatisfaite إذا E insatisfaite زيدوها واحد E تما insatisfaite إذا ma mère insatisfaite قلنا نزيدوها E insatisfaite ma mère est insatisfaite de sa machine à laver la phrase c'est ma maîtresse m'a conseillé de dormir tard le soir à cause de la télé conseiller شنو تولي لنا déconseiller إذا نزيدوها DE accent notre projet scientifique de classe me semble réalisable ولا نزيدوها IR تولي لنا irréalisable إذا هادو هما الكلمات اللي كانوا عندنا ولا هذا هو الدرس ديالنا ديال لي زونطونيم نتمنى تكونوا فهمتوه نتمنى لكم التوفيق بالنسبه لهذه عندك ما تزيدوهاش او راه نسيتها انساتيسفيت انا نعاود لكم عليها اذا انساتيسفيت اذا هذا هو الدرس ديالنا كان ديال لي زونطونيم نتمنى تكونوا فهمتوه نتمنى لكم التوفيق شكرا لكم شكرا لكل متابعينا الاوفياء لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الى عجبكم اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى يجي درس جديد من الدروس نقدموا في القناه مع اللي يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك بديت تلقاو اللين ديالها في لابوت ديسكريبسيون ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير الى هنا استودعكم الله الى درس جديد وفيديو جديد ان شاء الله الى اللقاء